Já, það held ég nú enn hvað gaman að sjá þetta. Já, sko, ég tek nú fyrst eftir því, Selma, að þetta eru ekki Brynjar og Danni. Augljóslega ekki. Augljóslega ekki. Þetta eru systurdætur mínar, hérna Anita og Isabella. En þær eru í frökkunum Já. Og búnar að læra dansinn. Búnar að fórna sér í það verkefni. Mjög gott. Brynjar og Danni ekki gefið kost á sér að þessu sinni, 21 ár síðan. Ég var ekkert að leggja það á þá með þriggja daga fyrirvara. En hér sé ég hins vegar sko orginal bakgrindirnar. Frá lóðbeint frá Jerusalem fyrir 21 ári. Eruð búin að liggja í æfingum fyrir þetta, hennan atburð hér í kvöld? Jú, ég veit í mikur ég allavega, já. Já, ég segi fyrir mitt leti, ég söng þetta síðast fyrir, hvað, 20 árum? Já, það ekki, 21. Já, ég bara aðeins á YouTube. Já. Ég mest stressaður yfir svona sjóruðu dansinum, hvernig með textu við að Við látum bara reyna á þetta og þetta náttúrulega stór viðburður í sjónvarpi ef við fáum okkar ástsælasta Eurovision lag og Lot of Luck flutt hér í þessum þætti og ég get ekki hugsað mér betri leið til að enda þáttinn í kvöld. Ég þakka góðum gestum mínum sem eru búin að vera hérna í settinu. Selma, þú munt alveg ráða við að dansa og syngja það ekki, þú ætlar að gera hvort tveggja. Ég ætla að reyna mitt besta. Þetta æsi spennandi. Við endum á Selmu Björnsdóttur og All Out of Luck með þessu góða fólki hér og við sjáumst aftur eftir viku. Takk fyrir í kvöld. All Out of Luck. Don't work on a Sunday, don't sleep on a Monday, just think of a fun day when your life is getting you down, yeah, to get through a heartache, just picture a spring day, and play in the bright daylight a while, so give it a chance, you won't regret. You know today won't last forever. Tomorrow has a brand new name. I'll give you all that I can offer. The rest is all up to you. Yeah, you're all out of luck. If you wanna give up, you've got to let go of all your bad memories. Breaking it up means bringing it down. You need to get right back on track. Time just waiting for you, yeah.